Bonjour mon cher frère, ma chère sœur, quelle grande bénédiction de pouvoir nous retrouver aujourd'hui dans cet espace de foi et d'espérance. Cela me remplit de joie de t'inviter à un moment profond, un temps pour dénuder notre âme devant la présence aimante de notre Dieu. Je sais que la vie, avec son rythme incessant, ses défis inattendus, et parfois ses déceptions, peut nous laisser le cœur lourd, chargé de soucis, ou même avec ce sentiment inconfortable que nous appelons la culpabilité. Peut-être en ce moment cherches-tu la paix, tu désires un nettoyage intérieur ou simplement ressens-tu le besoin d'une rencontre sincère avec la miséricorde divine. Si c'est ainsi, laisse-moi te dire que tu es arrivé au bon endroit, au moment précis. Aujourd'hui, nous allons nous plonger ensemble dans un des passages les plus émouvants et transformateurs de toute la Sainte Écriture, le psaume 51. Ce n'est pas un psaume quelconque, c'est le cri d'un cœur qui a failli, qui a reconnu son erreur et qui, avec une sincérité admirable, cherche le pardon et la restauration de Dieu. Il a été écrit par le roi David, un homme selon le cœur de Dieu, un leader puissant et courageux, mais aussi un être humain qui a connu la faiblesse et un profond repentir. L'histoire derrière ce psaume est celle d'un roi qui a péché gravement mais qui, dans son angoisse, s'est tourné entièrement vers Dieu, sachant que lui seul trouverait grâce et purification. Son honnêteté en dénudant son âme nous sert de modèle et de réconfort. Ce psaume nous enseigne que peu importe la grandeur de nos erreurs, à quel point nous sentons que nous nous sommes éloignés, la porte de la miséricorde de Dieu n'est jamais fermée. Au contraire, il nous attend les bras ouverts, prêt à nettoyer, restaurer et renouveler. Ce n'est pas un exercice pour te condamner, mais une invitation à la liberté, au pardon et à la plénitude que seul Jésus peut nous offrir. C'est un chemin vers la guérison de ton âme, vers un nouveau départ. Je t'invite donc à respirer profondément, à lâcher tout poids, toute culpabilité qui t'opprime aujourd'hui la poitrine. Permets-toi d'être vulnérable devant ton Créateur, car il te connaît déjà parfaitement et t'aime inconditionnellement. Si tu as ta Bible près de toi, prends-la et ouvre-la au psaume 51. Si tu préfères, ferme simplement les yeux et permets à ma voix de te guider pendant que l'Esprit Saint agit puissamment en ton intérieur. Prépare ton cœur à être brisé, oui, mais seulement pour ensuite être guéri, nettoyé et renouvelé d'une manière que tu n'as jamais imaginée. Avant de commencer, je t'invite à écrire dans les commentaires la phrase « Seigneur, aie pitié de moi ». Maintenant, prions ensemble avec un cœur sincère et humble, en faisant confiance à l'infinie miséricorde de notre Dieu, Père Céleste. Dieu d'amour insondable et de miséricorde infinie, aujourd'hui je me présente devant toi, non avec des paroles éloquentes, mais avec le cœur dénudé et la voix brisée. Je reconnais que seul en ta présence je peux trouver le vrai réconfort et le pardon que je désire tant. Je crie vers toi, mon Seigneur, avec l'humilité de David, suppliant, prends pitié de moi, ô Dieu, selon ta miséricorde, selon l'abondance de ta bonté, efface mes rébellions. Quelle vérité, ta miséricorde est vaste, plus grande que n'importe quelle faute que j'ai commise. C'est un océan sans rivage, une source inépuisable de grâce qui nous embrasse. Je t'implore Seigneur, que selon cette immense miséricorde et l'abondance de tes bontés qui se renouvellent chaque matin, tu effaces mes rébellions, chaque acte de désobéissance, chaque pensée impure, chaque parole blessante, chaque omission de faire le bien. Que chaque péché soit ôté de ta vue, arraché de mon histoire comme une tache indélébile que toi seul peux faire disparaître. Mon âme réclame ce nettoyage, Père, je ne demande pas seulement que tu effaces, mais que tu me laves toujours plus de ma méchanceté et que tu me purifies de mon péché. Je désire une purification totale et profonde qui atteigne le plus intime de mon être. Lave-moi encore et encore, Seigneur, comme l'eau cristalline qui emporte toute impureté. Je veux être purifié à la racine de ma méchanceté, de ces tendances qui m'éloignent de toi, de ces habitudes qui m'attachent. Purifie-moi de mon péché, de chaque acte qui a offensé ta sainteté. Je ne viens pas avec des excuses ni des justifications, mon Dieu, je viens avec la vérité, car je reconnais mes rébellions, et mon péché est toujours devant moi. Je ne peux pas fuir ce que j'ai fait ni faire semblant que cela ne s'est pas passé. Ma conscience m'accuse et mon esprit s'agite en rappelant mes fautes. Mon péché, Seigneur, est constamment devant mes yeux, me rappelant mon manque et mon urgent besoin de toi. Cette reconnaissance n'est pas pour me condamner, mais pour m'ouvrir complètement à ton amour et à ta grâce transformatrice. Seigneur, dans cette confession, je comprends la véritable dimension de mon offense contre toi. Contre toi seul j'ai péché et fait le mal devant tes yeux,
afin que tu sois justifié dans tes paroles et pur dans ton jugement. Chaque fois que j'ai failli, non seulement j'ai blessé les autres ou moi-même, mais en essence, j'ai péché contre toi, mon Créateur, mon Rédempteur, mon Dieu. J'ai fait le mal devant tes yeux omniscients, devant ton regard qui voit tout et connaît tout. Je reconnais cela, Seigneur, afin que tu sois justifié dans tes paroles, que ta sainteté brille et que ton jugement soit reconnu comme pur et impeccable. Il n'y a pas d'ombre de variation en toi. Père, je comprends la profondeur de ma condition humaine, voici que j'ai été formé dans l'iniquité et conçu dans le péché par ma mère. C'est la réalité de notre nature déchue, dès le moment de notre conception, l'humanité a été marquée par l'inclination au péché, par cette séparation d'avec toi. Je ne cherche pas à me justifier, Seigneur, mais humblement à reconnaître que j'ai besoin d'une œuvre surnaturelle en moi. J'ai besoin que toi seul me délivres de cette condition, que tu me libères des chaînes de ma nature pécheresse et que tu me transformes complètement par la puissance de ton amour rédempteur et guérisseur. Seigneur, tu es un Dieu qui aime la vérité, voici, tu aimes la vérité dans le secret et l'intime. Tu m'as fait comprendre la sagesse. Tu ne cherches pas les apparences, les masques, ni la religiosité vide, tu désires la vérité au plus profond de notre être, au cœur de notre âme. Tu veux une transparence radicale, une honnêteté brutale sur qui nous sommes et comment nous allons. Dans cette intimité, dans ces moments de solitude avec toi, tu nous fais comprendre ta sagesse, tu nous révèles des vérités que le monde ne peut pas comprendre, tu nous donnes le discernement pour marcher dans la droiture. Je te prie, Seigneur, de continuer à façonner mon caractère, que ta vérité soit mon guide constant. Avec un cri qui vient du plus profond de mon âme, je te supplie, purifie-moi avec de l'hysope et je serai pur, lave-moi et je serai plus blanc que la neige. L'hysope était utilisé dans l'Ancien Testament pour les rites de purification, pour asperger le sang qui purifiait de la lèpre et du péché. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande de me purifier avec le précieux sang de ton Fils Jésus-Christ, qui nous nettoie de tout péché. Lave-moi, Père, avec ta grâce, avec ton Saint-Esprit, jusqu'à ce que mon âme soit plus blanche que la neige, qu'il ne reste aucune tache, aucune impureté, aucune malice qui empêche ta gloire de se manifester en moi. Mon âme est abattue, Père, mais je désire ta joie. Fais-moi entendre la joie et l'allégresse, et les os que tu as abattus se réjouiront. Le poids du péché, la culpabilité, la tristesse, l'angoisse ont abattu mes os, ont affecté mon être le plus profond, ma vitalité. Je me sens sans force, sans cette étincelle de vie qui vient de toi. Mais je sais que tu es le seul qui peut restaurer ce qui est brisé, qui peut insuffler la vie là où il y a découragement. Fais-moi entendre ta voix, Seigneur, cette voix qui apporte le réconfort, cette voix qui dissipe la tristesse et remplit le cœur d'une vraie joie. Que cette joie ne soit pas passagère, mais profonde, permanente, qu'elle recrée, qu'elle revitalise chaque partie de mon être. Père de miséricorde, je te supplie avec ferveur, cache ton visage à mes péchés et efface toutes mes méchancetés. Ne regarde pas mes péchés, Seigneur, ne les prends pas en compte, couvre-les du manteau du sang du Christ. Que ton saint visage, qui est lumière pure, ne s'éloigne pas de moi à cause d'eux. Efface de ta mémoire toutes mes transgressions, ô Dieu, efface toutes mes méchancetés, comme tu le promets en Jérémie chapitre 31 verset 34, je ne me souviendrai plus de leurs iniquités ni de leurs péchés. Seigneur, voici le cri et le désir le plus profond du croyant qui cherche une transformation authentique. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur, et renouvelle un esprit droit au-dedans de moi. Père, nous savons que toi seul peux accomplir cette œuvre miraculeuse. Il ne s'agit pas d'un simple changement superficiel, mais d'une recréation divine. Crée en moi, je t'en supplie, un cœur qui soit pur à tes yeux, libre de malice, d'envie, d'égoïsme, de toute impureté, un cœur qui t'aime sincèrement, qui cherche ta volonté par-dessus tout, un cœur digne de ta demeure. Et ne te contente pas seulement de nettoyer, Seigneur, mais renouvelle un esprit droit au-dedans de moi, un esprit ferme, constant, décidé à te suivre, qui ne plie pas devant la tentation, ni ne se décourage face aux épreuves. Un esprit intègre, qui agit avec droiture et justice dans toutes les sphères de ma vie. Renouvelle cette passion pour toi, ce premier amour, cette étincelle qui parfois s'éteint dans le tumulte du quotidien. Fais de nous de nouvelles créatures, Seigneur, un vase utile entre tes mains, capable de refléter ta gloire dans un monde qui a tellement besoin de toi. Seigneur, ma plus grande crainte est de m'éloigner de toi, c'est pourquoi je crie de toute mon âme.
Et ne me rejette pas loin de ta face, et ne me retire pas ton Saint-Esprit. Ta présence est ma vie, mon souffle, mon tout. Sans toi, que suis-je? Sans ton Saint-Esprit, je suis vide, sans direction, sans force. C'est ton esprit qui me guide vers toute vérité, qui me console dans l'affliction, qui me donne la force de résister à la tentation. Je t'en supplie, que ta présence ne s'éloigne jamais de moi, que ton Saint-Esprit habite toujours en moi, me remplissant, me rendant capable, me transformant chaque jour davantage à l'image de Jésus. Que je ne connaisse jamais l'absence de ta présence. Ô mon Dieu, mon âme aspire à cette joie qui ne vient que de toi. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit noble me soutienne. Parfois, le poids de la vie ou nos propres erreurs nous volent la joie de notre salut, cette joie que nous avons ressentie en te rencontrant pour la première fois, lorsque nous avons compris ton amour rédempteur. Je prie pour que tu me rendes cette joie, qu'elle soit une source inépuisable de force dans ma vie, et que ton Saint-Esprit, un esprit noble, généreux, courageux et obéissant, me soutienne, me donne la persévérance pour avancer, pour te servir avec joie, et pour vivre digne de ton appel. Père de gloire, merci car tu as accompli cette merveilleuse restauration dans ma vie. Maintenant, je pourrai réaliser ce désir de mon cœur, alors j'enseignerai tes voies aux transgresseurs, et les pécheurs se convertiront à toi. Mon propre témoignage de ton pardon, de ta purification et de ta restauration sera l'outil le plus puissant pour atteindre les autres, ceux qui sont perdus, qui se sont égarés, qui ne connaissent pas tes voies. Ils verront ton œuvre en moi et se tourneront vers toi. Que ma vie soit un phare de ton amour, une preuve vivante de ton pouvoir transformateur. Que mon expérience de ta miséricorde soit un pont vers toi pour beaucoup qui sont loin. Mon Dieu, mon Sauveur, il y a un cri profond dans mon être. Délivre-moi des meurtres, ô Dieu, Dieu de mon salut, ma langue chantera ta justice. Délivre-moi, Père, de toute culpabilité qui me tourmente, de toute tâche qui me condamne, de tout ce qui m'attache au passé. Tu es le Dieu de mon salut, mon libérateur. Par l'œuvre du Christ sur la croix, j'ai été racheté, justifié, pardonné et sanctifié. Ma langue, ma bouche ne peuvent rester silencieuses, elles chanteront ta justice, ta fidélité, ta miséricorde immense. Toute ma vie sera un cantique de louange à ton nom. Seigneur, ouvre mes lèvres. Parfois, la honte, la peur ou la timidité nous ferment la bouche pour parler de toi, mais aujourd'hui je te demande avec ferveur. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Brise toute barrière qui empêche ta louange de jaillir de moi. Que ma bouche ne se lasse pas de proclamer tes merveilles, de parler de ton amour, de témoigner de ta puissance. Que chaque parole que je prononce soit pour ta gloire, que toute ma vie soit un instrument pour annoncer ta grandeur au monde entier. Que ma voix s'unisse au cœur céleste pour t'adorer, Père. Ta parole dit que tu ne veux pas de sacrifice que je donnerai, tu ne veux pas d'holocauste, tu ne te plais pas aux offrandes extérieures, aux rituels vides si notre cœur n'est pas au bon endroit. Tu ne cherches pas le sang d'animaux ni les cérémonies comme autrefois sous l'ancienne alliance. Mais maintenant, dans la nouvelle alliance, tu désires quelque chose de bien plus profond, quelque chose de bien plus précieux. Tu nous révèles ce que tu valorises vraiment, ce qui est agréable à tes yeux. Les sacrifices de Dieu sont un esprit brisé, un cœur contrit et humilié, tu ne mépriseras pas cela, ô Dieu. Quelle vérité, Seigneur, tu ne cherches pas la perfection impeccable, mais une honnêteté radicale. Tu veux un esprit qui s'est humilié devant toi, qui reconnaît sa nécessité, qui se rend totalement à ta volonté, un cœur contrit, repentant de ses fautes, prêt à changer, à se soumettre à ta seigneurie. Seigneur, voilà le vrai sacrifice qui te plaît. Reçois aujourd'hui mon esprit brisé, mon cœur contrit et humilié. Ne le méprise pas, Seigneur, mais reçois-le comme la plus précieuse des offrandes. Et en ce moment de profonde connexion avec toi, Père, nous élevons notre prière, non seulement pour nous, mais pour ton peuple, pour ton Église, pour notre nation, pour notre famille. Fais le bien avec ta bienveillance à Sion, édifie les murs de Jérusalem. Que ta faveur et ta bonté se répandent sur ton peuple choisi, sur ceux qui t'aiment et te cherchent. Édifie les murs de nos villes, de nos familles, de nos communautés. Qu'il y ait justice, paix, sécurité et prospérité sur notre terre. Que ta présence protège et fortifie ton Église partout, afin que nous soyons une lumière pour le monde et un refuge pour les perdus. Et alors, Père, quand notre cœur sera pur, quand notre esprit sera renouvelé,
quand ta justice prévaudra dans nos vies et dans nos nations, alors tes sacrifices de justice, l'holocauste, l'offrande totalement consumée te plairont. Alors, on offrira des veaux sur ton autel, alors nos vies consacrées à toi en obéissance et gratitude seront le plus grand des sacrifices. Nos offrandes de louange, de service, d'amour envers notre prochain seront comme cet holocauste ou cette offrande totalement consumée, entièrement dédiée à toi. Que notre sacrifice de justice, vivre une vie droite et pure par ta grâce, soit ce qui te plaît. Que chaque jour de notre vie soit comme ce veau offert sur ton autel, un acte d'adoration constant et un parfum agréable. Merci, Père bien-aimé, pour la profondeur de ce psaume, pour la vérité qui nous libère et pour l'espérance qui nous renouvelle. Que ce temps de prière nous pousse à vivre chaque jour avec un cœur contrit et humilié, une foi inébranlable et un esprit disposé à te glorifier en tout. Nous te rendons grâce, au précieux nom de Jésus notre Sauveur et Rédempteur, toi qui nous as rendus libres, purs et justes, à toi soit la gloire au siècle des siècles. Amen et Amen. Quelle expérience profonde nous avons vécue aujourd'hui, mes bien-aimés frères et sœurs. Le psaume 51 nous a conduits dans un voyage, depuis le brisement jusqu'à la restauration la plus sublime. Nous avons vu comment, dans l'humilité de la confession, nous trouvons l'immense miséricorde de notre Dieu. Il est expert pour transformer les cœurs brisés en vases neufs et éclatants. Peu importe ce que tu portes aujourd'hui, peu importe à quel point tu ressens que ta faute fut grande. Rappelle-toi cette vérité éternelle, Dieu ne méprise pas un cœur contrit et humilié, au contraire, il le cherche, le relève, le nettoie et le remplit de son Saint-Esprit, de sa joie et de son dessein. Permets à cette vérité de te libérer, de te guérir et de te pousser vers un nouveau départ. Que la paix qui surpasse toute intelligence inonde ton âme et que la joie de ton salut te donne de nouvelles forces chaque jour. Notre Dieu est un Dieu de seconde chance, et autant qu'il en faut. Il t'aime d'un amour éternel et inconditionnel. Si ce temps de prière et de méditation sur le psaume 51 a été une bénédiction pour ta vie, si tu as ressenti la présence de Dieu, ou si ces paroles t'ont profondément touché, ne garde pas cette bénédiction pour toi seul. Laisse ton « Amen » dans les commentaires, nous voulons lire ton témoignage, savoir comment Dieu t'a parlé aujourd'hui. Et ainsi nous pourrons continuer à prier pour toi. Aime cette vidéo, ton soutien est immense pour nous. Il nous aide à savoir que ce contenu t'édifie. Et permet à l'algorithme de la montrer à plus de personnes qui ont besoin d'entendre ce message d'espérance et de restauration. Partage-la sans hésiter, il y a tant d'âmes assoiffées dans le monde entier qui ont besoin de vivre cette miséricorde. Et la puissance d'un cœur restauré. Sois un canal de bénédiction et partage cette vidéo, quelqu'un l'attend. Et s'il te plaît, si tu ne l'as pas encore fait, abonne-toi à notre chaîne Vie d'Évangile. Clique sur le bouton s'abonner dès maintenant. Et active la petite cloche pour recevoir une notification à chaque nouvelle vidéo. Ainsi, nous pourrons continuer à grandir ensemble dans la foi, explorant davantage les trésors de la parole de Dieu. Que le Père Céleste te bénisse, te garde, te guide et fasse resplendir son visage sur toi aujourd'hui et toujours. On se retrouve dans la prochaine vidéo.